No. Brunei kaisa laya khai. Tisa di bang, bro. Lasi tang na. Hala sidi. Hala ya. Akhe ma phunugo. Kaisa mani. Sido. Sati ra, sati ra, sati ra, kaisa. Jonogon rogo ha birokti khai je na abo chaya hinibo sajaya. Obisongbadito nebo neta. Tarpore kai tuni je Bharot rok ongkha, engo, paramanovik shokti diyo sara biswoni bai je khomotadhor ekta desh ni, oboni karon ha bo. Bo sthopoti abiskar. Sthopoti, bo jeta ha bono Bharotni missile man bo hino. He, jeta ha bini oi je, bini ekta ukti tongya doi. Kotogulo ukti tongo, tar moddhe ongkha, "স্বপ্ন সেটা নয় যা তুমি ঘুমিয়ে দেখো, স্বপ্ন সেটাই যা তোমাকে ঘুমোতে দেয় না।" Obo ha jeta Biras, ai ama Ras, asuk diba? Aboni purnorup? Purnorup wngkha Abdul Pakir Joinul Abidin. Abdul Pakir Joinul Abidin. APJ Abdul Pakir Joinul Abidin. Bo kintu Tele. Acha, kharmung thamano song. Acha, chwng je ar matro tinta. Acha, imno taratari subo sa. Mile paikha, ar thik ase, gire gire chwng ses kere. Taratari ekdom sa. USA, America ni tabo bortoman president subo taratari sa. BBA ni purnorup tma BBA. Taratari sa. Bachelor of Business Administration. Aro next BA ebong BSc, oboni purnorup tma? BA, BSc. Bachelor of Arts. BSc ni? BSc. BA ni Bachelor of Science Administration. Bachelor of Social Science. BSc. BSS, BS, BSS, acha. BSc, BA, BA ni purnorup sa. BA ni age sa. Bachelor of Arts. Bachelor of Arts. Dongo BSS. Bachelor of Social Science. Social Science. Tarpore ongkha BSc. BSc. Chini duita wngjak, tarpore Bachelor of Science. Bini duita, duita. Borun. Tarpor next. Ar kaisa last. Acha. Last proshno. Ai, last proshno, last proshno. SSC ni purnorup ta, tarpore MBBS ni purnorup ta. Duita je thani next, sate bo. Acha, na, ekta. Di ongkha, ei je pura Khagrachari je ongkha Tripura rokni, bolte gele ino jomidar Tripura rok, borok kaptai batni pore 60 dosok di ongkha Tripura rok ha jaga registry khai tonjaya, jaga wngjaya, huk khailai jalai wngjala socheton koroi, henbina kagoj potro khaila jaya, kha jaga no khosolai tongkhaya, jokhon Chongma rok ongkha udbasto ongkha Rangamati dio udbasto ongkha boro jaga, sorkar phunu kana, hit ek dio se Tripura ha Khagrachari le besi ba Tripura, Rangamati ni jara udbasto rok no boro toiro phaikha Khagrachari kha jaga rok hai, mai kokoli no khas rok hai Changma rok no. Aphuru Chakma element rok emon ha shokti, kha jaga hini khe bogoro jodi obono bogong ha odiyo bagan theke kung, huk khai khe bo bongni thangkha. Obo bongni mung no maronai. Ngoni bago. Tripura rok jaga hor sega. Chakma element jokhon phaikha, bishes kore Gumti porjonto, jang i janga to pahar side, Khagrasori oha harai mani, i janga to wngkha, mane dui side dio, i jang Gumti side hoite age dio Khagrasori tinta borok Tripura jaga ta, Mayani Hairung, Sia Harung, Gumti Harung, Gumti Harung na kaje eka sini genocide gono hottani pore wngkha, chwng abo ha jaga sompoti sini koroi, tarpore tei digi nalani bo sio, ngoni bisio jaga sini, mane orthoniti bhabe je jaga borok. Oi janga ta, ek somoi de wngkha 10 wngkha, oi jang Gumti side ta wngkha Tripura ni nogo gabuk tongo, ek janga ta iseng ni bridge kore kara khai, Tripura ni wngkha chongmoro wngkha gabuk tongo. Tuni ha tabo ulta, tuni soni or kam ma khai jong, bongni or kam ma khai jong. Matro wngkha, tuni 40, 50 bosorni bebodan. 40, 50 bosorni bebodan ha etutuku poriborton wngkha. Tuni tarpore bo somotol bhumi harai jaga, harai jaga, ei pahar elaka tuni. Je Bangal Gumti khuda goi, oi janga ta bongkha, toi sakala hoite oi jang khuda goi. Oi janga ta wanjuni bagan, bishal, bishal thaisuk bagan, thalui bagan, jang thaisuk bagan, thalui bagan, joto sakmani. Paila lai jara, bo jur khe bo, jur khe kisu lago, paila jong besi ba. Tani bagwi. Chwng khai nok tangwi tongmani jaga gana se harai jang. Ha jaga imo tong hai kai thani. Naidi chini bwsa bwtwi rok, poroborti jara chini projonmo phaino boktoma aram khai tongmano, boktoma boni bumi no, bumi chwng je iro bus phai iro jodi army rok phai hapai khlai, mone koro iro ta army rok phai hapai kha bujikha, chwng bono mungsa bo larwk maglak, mane karon chini ekota kwrwi chwng sikhito ya, boktoma iro hapai kha chwng bono protibad kari maglak. Chwng tabuk kisa misa lekha pora sio hinwi chwng chini pore pora jara tongnai bono sai bujai khai je, mane chwng Tipra no hamjak di, chini ha no hamjak di, chini mani jati rok no hamjak di, oi no sai bujai khai. Mone koro nwng kaisa, kaisa chwng nwng, ang ani aphuru sao no protita sikhito borok no varsity porio, varsity pori mane nwng nini pore porani ekjon no samaklai nwng sakthok je Tipra no hamjak di ebo Tipra bai kam tang di. Nwng sudhumatro imni chinta ta khlai di je ang ekta chakri khlai, ang lekha pori, ang ekta chakri mawi, ani family no khlai, ani jibon sarthok. Oi sob chinta phaiya tei. Oi sob chinta khlai tongma mungse chini poroborti projonmo chini bwsa bwtwi rok bo suk shanti khlai tongma glak. Onjiro bai protibad khlai juddho khlai tongma glak bo. Bo bai lorai khlai tongma glak. Chwng bansi tongmani khlai onjiro bai chini protipokho wngkha bo. Onjiro bai chwng brai khlai kok salai protibad khlai bo bai tongkhai chwng obono bwkha mala rwna. Obono bwkha la rwnani khlai chwng chini jatini halutai, jatini kok satai. Abar chwng sudu bukhuk bai per per sai thangkha. Ani chinta wngkha Khagrasorini jotto gulo Tripura para tong, protita Tripura, protita Tripura para bwrai nai, ebong oroni tongma tongma somosya tong. Obono naiwi tule dore thai, chwng obono bwrai khe uttoron khai thai, obono chinta khai thai. Hinklai nai chwng sudu lekha pori bo ya, thik kha? Oboni bai chwng jara iro uphuru tong, no bujinani chesta khlai di. Chini chwng bukta jati biponna tabuk je, chini Tripura ro tma wng thangkha, dormantorito wng thangkha, onno dormo bai thangkha. Tmani bagwi ang mai mchaya. Mai mchaya ni karone ang onno dormo hakha. Karon onno dormo hakle ang mai mchanai. Hingke bok sujok lawi chwngno onno dormo khlai thangkha, tabuk obno lai jebo buthakha, buthai bele tma wngkha, bok tabuk rang tisalai do. Koti koti rang tisalai do, o bini name o jaga o mosjid tangnani. Hingke o jaga jodi mosjid tangkha wanjwi thakya oro, wanjwi rok se mix khlai tongmano. Naidi, chwng karon tumi thani abo chwng osikhito. Chini kore kore ni borok no chwng sai bujai manliya je tumi, bwrai khlai chwng tongthai, bwrai khlai wanjwi bai lorai khlai tongthai. Chwng tuma wanjwi no jaga phatai. Chini kore kore ni jaga wanjwi tabuk tuma khlai i Sinduk Sorai ni kahini no joto sio. Tuma wnglai borok sudu oro bwrai le, kintu obono lai bwkta di bising bising kok cholai lai do. Hinklai jaga phalnai khlai chwng wanjwi rokno ta phadi hinwi chini boma bopha ebong chwngbo tabuk nini sikai larwno. Jate chini jaga phalnai khlai chwng Tipra no nai nai phathwk.